babwate esukari kurwase che company au obusi bw'ingano amavuta y'icimini kurwase che company au amajani kurwase company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibigo bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size au nabego ne chirangi au mkonya bali black sheets egati bintu binde binge inyiranga mbabwa tomokali omunje munabono uyebo bosombi gose transportation mbabwa tomokali wa forklift asibigo bokali ba which customer care buli obwebirengo bigoro to tigara magega agirira rero bikumbolire bintu biga asiri gurira mubuko asamange totalere asinsemo cha owu complex eyiranga namagancho asafaricom boigo no tukutuka sakro ku JM Towers angina credit bank ime yomucho wosongo bakere simgo transact number chabo 0111 161 500 Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Margoba engio mwanchumu ligereria hase jumeye ya bene ya chitariki 15 na Ibere hase umutenyi ogatano na kabere karibu sana hase Ekeonga hase nchira yo wekera Chinsa Ibere amanga bere kago kolekana kurwali tukulia cha Getego ikabono ayitu abere togo kwareganeria onsi hase nchira yo wekera hase meza ito ya mangana maya Ekeonga Chinsa Ibere karibu ekero togo sanganaje eyemo hase yemo igali ya mitandao yetu ya Facebook na bogo YouTube na Getembe TV na ekero togo na Wilson Makori kurugali ya sensa moye bimanyerio kwenekia kwa yanyorire aya negatie na kwareganirie hase Ekeonga Chinsa Ibere ubutko bwa rero amayanda nigabaga kweneki gwasebirero imenya gyonseri asomoye gaboko mwene mapinduzi oyo betega gusirira buguma bwaje asogochererwa imeye Chinsemo cha Keumbo tafadhali tali lazima umuntu ito umuntu umanya komekia point ya sabantu Oyoro mokonyi bumurayi bw'ekyama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i nigabeirga kubolia obutuki bwa bwangu gokoru elikwene kibali babete bagoikirania obusagania ase Chinsemo cha Keumbo kwimukirwa bali bitambukire bitindi byelichiko Gakite yoyobo gimagwaito n'abagusi twana ko manyanga chisegi ko rwanu chire Keumbo igaiga omwana Ekengwerere nigabaka gutuka kaboire na kubekwa mbarabare nenchira ase Chinsemo cha Nyanchwa Genesis imeya kitutu cha South na boigo UDA yabereke goitabira na machibu awol kalau asobachori bwabete bogokolekana litukuli goro. The UDA party on my behalf and on behalf of the party leadership which wishes to congratulate Mr. Sami Douglas Kamau Waweru aka Ngotho for the triumphant victory yesterday in the Olkalau by-elections. Nchani konkuru kwa Ruth Kemunto karibu sana elionkomanye ayina yanda mange hase nchira ereyo wekera ntogo chaka Ekeonga Chinsa Ibere rimulioka
Oyo kabeire umuwaziri omukuru Dr. Fred Matiang'i naboigo okoriye kirogo ky'oburayi bwense ase chikura chinene chirebosyo ime ye kiama gya Jubilee ase sabari yaye yokogenda amatanga ime ye bunge yabo basi mambi eritukulia lero nigaba kagotengekia gose kagotenena ase chinsemo chia Keumbu ase chireyu ase abagako bakwania aboncholiabo nakogikeria chiburaburu echiabete chikoene kiwa ase chinsemecho echiabete chikoirera mapinduzi gose Vincent Osiemo osiria obogima bwaye mulikitu Wycliffe Tyson Manyara nero gutuchakiria Ekeonga Chinsa Ibere ase nchire yo wikirano. Dr. Fred Okengo Matiang'i, Professor Sam Ongeri, omuwaziri omukuru bw'ekisemi Ezekiel Machogu, amo n'abarayibanda abange bali abakwemerera eserikali ase esabari yabo yokogenda ebiriro by'okumwenia Vincent Mapinduzi oyo beteka gusiria obugima bwaye ase chiburaburu ekyo kyabete Keumbu lituko lyetaro ya linde mwananchi nigo batina Keumbu imambi ya lero na gukwenera abonjoreria ase engwana ya Fred Okengo Matiang'i nigo agikeria engane iyo ase agania omorembe na nigo ateba ase chingaki chiaitire chia magega ngana bune iyo tianya kororekana ejire ya Keumbu no twese twagotenena nene ejire sikire n'abantu ito no n'abantu bakugenda Chinsa cheisiko ekyagere pare abantu bakunonye Tanzania bagotenena igaba bakurindagire bamanya kugenda ngakite iyo yobogima bwaito n'abagusi twana kumanyanga chisegi kurwanu chire Keumbu igaiga twana kumanyanga Keumbu abantu baminda banyari bari yaronda bidimba temontegewe nyari bari yega yagambeirwe abarayi bagusiya banene bakumete history engima wozipi babakingeta abane nyari bariga igombo rigikura isiko gana cyangare yarasenge njegendeke igombo etana na isiko ko rigikura cya Kenya cyo president bolo ni mwatewe ndigi go sentige abarayi abo baringe nera boigo mbasa bomorembe gusi engima naboigo abande mbamwakera ekoko Dr. Fred Okengo Matiang'i ase kiroge kenene giense kururero manyanga nana batebe tikale chikure chichaonte weyi waidure umwana uruiga nere nchina maide kwenzi pi ekotagete kokublatesi naende no maitase tuachagete sabari naende sabari ndoga ndrete bota na woni maide mutu arundise iyo yatamu mwaraje onakana disaini naende tuachira bora imoshi babushya senente kamo tuira ni Keumbu yite bora naende mwanti tuira ni Keumbu igaiga no batigatiye munyalibari ande twensi pi etora suwa tobekire kuna azwanta moyo ilege tuto wake suki excellence uruwa ipaka sebiru tuwelete lega sabari na metobeke talanto ngama prema nigo bakora chingwana chinyenga sayo na kogenda amatanga abo basi wana nile wanjire na betia mara ya pi awakyo kwa wake kwa watawa kuripotera Getembe kuru chiro ya Keumbu ward nyalibari chache Kisii County nje Wycliffe Tyson Mbia mono sana ama yanda nigabaga koene kigwa asebiriro imeya gionseri Masige West ese county ya Kisii ananechi ingaki choko mwaina Vincent Osiemo umanyekanite buna mapinduzi ase asabete kagusiria obogima bwaye kubwatikana nechingoma chintindi jabete kagutigirwa asensemo ya Keumbu chikibere chaitire asoma yigojo bakugwikerana no mubaru monene bwa barayi naboyigo abamenyi be chinsemecho niko babeire bakoraga kiara obosagania sichinsemo asenonye nabo babeire baguboria amate ya nyagusira enyare kubakego konyo konyora obwene bwabo bakora gunere Dr. Fred Matiang'i mulikitu Daniel Ontiri nabakawikirana asomo yego yibwebirero nagotwaleganiria orobo churu nasensemo ya gionseri imeyabo basi hasi kaunti ya Kisii asibirire biga ibikiranwa nerombe yebumenyi nabarayi kurwa serogongo rwa Gusii
asokomwa nyagusira masikani ye yomwelio mwasa wasire mubwaye chingaki chetaro yabarai balinda mwananchi asorongo rogusi chitalikisa to cyumutinyi y'umwaka uyo zonacha iga oteba pole ase umwana uyu osira nabutura iri chingaki chinga abantu bamintu kocha kuna kora umiana uyo bwate korage kyara ucha uyo korage kyara ucha uyo bateba no yo lebobe no yo lebuya omwelio omwana olio minto na araire gali na bana bae batigere jintakana Matiangi hasi kwa naye nigaichanire bikore by'ukuburukana no kubura kwa muremba hasi sababu cyage siasa otebe bikore byo betirwe ni chingaki ubulyo mu busi ko banobumo lakini busiye senga kenyinge ko 1963 nazo tukwato murembe nonekero twatwali rubugambi byo mubire byao unekero naringo mu minisa naringo mu minisa tujubiri yakaikomo umugabano ijokizi no ngwaye uringo mugabano ODM tunabona simba arati yaro ODM tuwa in China rero tugugamba obisambo kiyombengeri nangenje abana bamindore zo bugamba tugukwana nabarabwamo n'abantu abamo igwane tubange ibintu byaguzi bigenda buronge asomoiga webwe karunwa nabarai aho gati abo mukonyi b'umugabana we county Kisii mwaskeli jobebo abarai bensemo yugupinga serikali na mwana bajumbe kurugusi asobwamo ni barekana kwikelie koleke akubulia bali bonsi babwatirane tugwe kwemukali wigatambukire getindi kiri chiko Baba Mungu wa enzi zote akorogwanja kwaye ase familia antigaire ya mapinduzi ngoma tanga zakorogwanja kwaye natoko genda gochigosio tafadhali taliye lazima omuntu omanya komekia point ya sabantu omwana ominto mapinduzi osirire otigire omwana omusinini okoro kufidel teri tukagoja komisisa ato mwabions obwanchani waisenga bobore kurwasega tiyawo akina asabire nyasawo olia wa Adam na awa atenenie amangana yogoiterania amanyinga sengejo ya siasa balibons baita mapinduzi inche family kurutora abada batuchukuri yaba wakili toko ruga toko anyora lakini nyasalo olio otarikora otoeto bomoyo njinayo tamaitie kare gokoera mwana barigi no bakachingoro ime abakane amanyi ngamwanya bantu kalimanyi ngogoitera mwenkoko tafadhali abarai baito twins kwa ujumla uburayi boro asege kegeke abaiga nigo bamuteba mapinduzi kubo mosa urenge bumukya na burwete hasokuronira bamenyi besemeye ase bamusabira na kubolia omunguru abekomo yasaga ya Nkuribatire gataseni kya Getembe kurega se county ya Kisii leterane nguruko Daniel Untiri Mbia mono sana ikira tugutigana nayo abamenyi korwo nyanjwa Genesis ime ya kitutu chache sauti niko babiri bagwichanire gekorwa asomwana ekengwerere gabakagotuka kaboire na kubekwa mbarabari lenchira na kurengana na kirori nigo oyomo bwabali bagusangererie gubi aba bagakumirana nege korekyo kikero arenge gweta abanyanyimbo korwa egetuo kya abanyanyimbo kya nyanjwa niko baika asayo na kurusyo mubero yu na koyere gwika asenkendu chingaki obutuki bwacha kiwe ase na nabo ege korekyo kyaberege koragwe byara amo n'abananchi ao Samarieta ankoro ku Joseph kokora boda ega nyanjwa noyo mintate bire chokora ya chikobogori yakagana skirepwe bwate chikira chikopima onyorire no mwana enare comment ega somogambi magaki Mosubati onde wensi ore morito gosore mosigo gosokagire koba mosigo anyare korigere wekere akubwato borito erinde gento kame muneke ge okorekana erinde twanyara kumanya oyo okorete iga wakorre bobe sana baba naandika norigi omwana kubura kindende tiganya sago konye. Kwa majina naitwa Jackson Fred Matiang. Mimi ni mzaliwa wa Kisii. Lakini nilikuwa napita hapa kidogo nikaona
Mwanamke mmoja amefanya mambo asiyofaa, mambo mabaya sana. Yenyewe nimepata alikuwa ametoa mimba na ametupa mtoto. Sio haki, sio haki. Yenyewe inaweza kuwa na shida ama wewe uko na shida. Lakini wacha kuchukulia shida yako kama ni mzigo wako binafsi. Kuna wengi ambao wako katika hii dunia wanahitaji hao watoto kama hawa. Wengineo wamekosa. Samaleta ngoro ku Henry Nyamari umukachi onyanjo agaiga tali asobobe sometimes ya abantu abange mbali bakoligia abana paka yasinya sana. Bono uyo korusi omwana onyora gosenga alelire omwana memetenye paka kianda nande ko nyora otuguta ekobase nchire Getembe sana onya sae tali gwanja igo kero kwanyorire nga tokonyara gochikorenda omwana abantu abange mbaro abatageta abana bachikorenda nabo konyora omwana oyo ndomwe andali ndayo genda kokoria stare yao buno tagete lakini bono gotuguta omwana iga nawe nase nani ntu abasacha nduri koigubuye kiagera ambobe sana. Gavana we county ya Nyamira Amos Kimuminyalibo nigo rero abagakora umuroberio gukoigora kinyomba cy'uburaro hasi skuru ya Riomego SDS Secondary echo company ya Safaricom inse yo muroberio umanyekanite na Safaricom Foundation umuroberio yo nigo urachigo konya abana goika kimenye konyoro buraro buya buyekerero abo babwatetie amachiko asabana baba bagosegeto komento mukia asa masomabo eri bachagwe konya asa matuko alibosio umuriketo Polycarp Kara utwareganirie oroboti uru no muroberio onyarete ko bagosirwamo na M-Pesa Foundation wakoraisia kinyomba cy'uburaro cy'abanyaruka nabwo nabamura ejo kikobogolia abana kimibere kira kinyomba echo amagende atari andose noko na komenta abamanyi obuya n'abana banyare nafasi ingia basome ebitabu baita amatemo baja batakonya baja batagizina nafasi yaitama kulingana na mwa bisomo ne bwirishirikira rya Safaricom nigarerenga yenere nchire ya moyo kirenyo koboko kuchase ebinyoro na bwigo kuchasa bateja be company ya Safaricom ulinchire yamo yo kugendera gusira chisemi gakwerera aliande bagendete gukora ucia ase chinsemo I'm called Gunila Ouko. I'm the general manager for Greater Western. So when our children study and they have a place to sleep, they can shower, clean water, peace of mind, then they will study. So it's part of adding to their ability to be able to function properly as a student. That's why we have done this dormitory. It depends on the need of the school. Sometimes you can go to a school and do desks. Sometimes you do libraries. Sometimes you just do the water. For this particular school, we've also made sure that the dormitory is fitting to the governance around fire. So there are fire extinguishers. You find that we have exits, enough exits. We have proper ventilation for the students. There is a space for the matron, so that she's the one who controls things like the lighting. She has an exit. So we've taken care of all those expectations in case. We have three pillars. We do education, we do health, and we do entrepreneurship as well. Kulingana na mwalimu munene w'eskuru ya Gasireta Kennedy Umariba nigo awarukiro kwa kwaye yendo kulingana munera tebringa abona abana batsikunyara kwa bakanyoromo eseli basome bwikirano yendo bwigo abana b'eskuru ya bago keire. And now the students are going to live in a very conducive environment which we enhance running. We are very proud of Safaricom Foundation. We are proud because of our governor, His Excellency Amos Nyaribo, because he contacted the Safaricom people. Let us go, our parents are very happy. We are on behalf of the board of management. We are humbled. My name is Jal Brenda Award, and I hereby thank the governor and the M-Pesa Foundation for the 5 years brought us. So as you can see, we have enough sufficient place to rest in. Back there we once had population pressure, and for now we have sufficient dormitory and we have enough beds to lay our heads on, and we also promise that we will work extra hard to make them proud for this 5 they have brought us. Mefraya iginko ripoti rigetasini kia wanjite kia Getembe kuruiga asinseme chiga cheskuru ya Riomego SDS Secondary School ime yebunge yiga ya North Mugrango county ya Nyamira
inchego ngoro kwa Polycarp Okara. Mbia mono sana omugusi nigo agenderere gusegetwa kuba nobomo bosio bobochorio bonene boli bosio aso mwaka wechiri 2025 nibere ayankorengana no munyakiro gubwekia magia Jubilee imeyense ya Kenya Muske Vincent Kemosi oyunande obere kagoteba buna onyegesa kukyo omugusi kerigerete gochigosikwa nonyene bisa kubinde goika omugusi abe maiga ya Daktari Fred Matiang'i aya nigo achireri mulioka gusaniga bakagokwanwa aso omuyega bwebirero ase kenyoro kya Mobembe omuyega boigo obakugwikirana n'abarai ao egati yabo Edna Makori oyokoliya ekero kyo women representative imeye county ya Nyamira. Omunyakirogoyo bw'ekiama kya Jubilee Muske Vincent Kemosi nigo agendereire kuburia obomo bw'omugusi bogenderere buna enchira eyemo yokoro kya ekerenga yokumusira Dr. Fred Matiang'i asiganga yaye yokorigia oburai bwensi na itu abagusi engakie yetu ebekiramo bunegesakwa ande twatebanirie na into oburai bwense yenkorigitore omwakonde gwetero omwana itokoro ku Fred Okego Matiang'i igo bwata chikura mwensi pi gewe ko mwakonde tobekero mosiko yoito nkomusabera more taisa inyara tugambera gukwana asomeyega bwebirero byokomwenia omuga kasaba sionzongo korwase kenyoro kya Bobembe imeye ward ya Bogichora nigo ensemo yaye oyokoriya ekirugo kya bangina imeye county ya Nyamira omwana siasa Edna Makori na boigo mugambi gwe location ya Kera Peter Ndrangu batumekari bageri na kubasegeta baibori igoro yokubarenda abana ngo tumeka bobe ngo chirigitore isko gaigara kinitingo tumochi guito mwana omino kobayane arafu nabangina murega iga ninu mwato kinya moko ndigereria abachikora bago kina na inche kingo cha kurwekero geke mbaera liko chimoino abana bali tobwate tigatobalende naende tuhakikishe na tuamanyire bantu kibago interacted abarabu very closely abange babo batachirunse n'abantu bali tutakagereta ingamba batakirenze so ne abanga nechiango nechi grandfather and others abana aba bakaba taramanya kende gyonsi kindly guide them naende tema code and no ine chingakikiria ogotuma omwana neba neduka chingaki echecho Muske Edna Makori okoriya ekerogekyo kyabangina Muske Vincent Kemosi okoriyo bobunge West Mugirango ere Douglas Orutwa onke orisosa okoriya obo MCA Bogichora nigo bayegerera gesiasa moranganga abangina tingisa nereti mo chirega igabono kubapole tarinje nachi umwana moke ngamagoro baba mbere Kenya mira nerese yiga na intutomese naitike gwiko mwakonde mokondigereria ebintu byetase byakwamete ne yatubikwamure nande gendera kubeka magisi mwateba Kemosia stimu gaka ngengera tomotebi tutamu lakini munando teta kunkere bikorote byane na mutigera byamubeire binene kirongo liene kia Bogichora ward kaje tenkarase muiwetega siria nengo nyakori ground ikaje kubeka max no mheshimiwa Kemosi ateba tore de pagi abu na ndem school chireto kunya kumove n'ibintu bibindi uko borigwa nigo kwagenderete ko bagokubekwa guchase egesaku kyo mugusi kwena kyabuna inkoba bare nobomo eryo kumusega Daktari Fred Matiang'i bosio weganga yaye yokoriya ekerogo kyo burai bwense ingo reporter Getembe kuraiga sekenyoro kya Bobembe eyego toka imeye ward ya Bogichora ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Jeff Atigad Kisemba Biamono sana umuriketo Fatgad Gisemba ababiria abantereva naboigo bali bagotumeka chipara nigo babiri bagosemigwa kuba maiso kubali ase chipara ayankorengana na Aden Ado yule omobiso monene anene ase kyombekeria kikurigererio bosera bwe chipara orogongo rwa South Nyanza na gusanga na Getembe nigo habirega kwene kibuna okumantekana nigo kwaberego kororekana anene ase mabasukano ye chipara omwako etire egentabere kagoteba getabonere kwene kiwa anene aso mwakoyo ukara Polycarp nero twaleganirie oroboti urwa kurengana muno mu bisuliga o NTSA Aden Ado kurwa sorogongorega rwa South Nyanza nigo ayenekiringa komentekana kumubaro anene bwabali bakule nigo okoretwa kurengana mu nengencho
abananchi bagutumeka kibara. According to the data we have as at 13th of July 2026, we have already lost 2,709 Kenyans against the same period which was 2,532, and this is also indicating an increase to the fatalities that is resulting as a result of road crashes. Majority of these crashes are related to the element of human behavior. Adonigo aereire egekogera omubaro buno yiga onyaruka bagokomentekana asikiria tebrenga no kubuna kwa machiko abara na gusigeta abo bisa nane bali batenete obusombe bwabara kwene kibirango bwaterana bale eligokeania omubaro yiga. And the majority of these incidences are attributed to the issue of speed, careless driving, dangerous overtaking, excess passengers, dangerous overloading, both for the riders and also for the PSV, especially PSV and institutional buses, the school carrying buses, dropping and picking at undesignated places. We will be doing our part in terms of collaboration with other players in the sector, National Police Service, the county government through their bylaws. Nevertheless, we are saying from an NTSC perspective, road safety is a shared responsibility. It begins with you as the road user, and all of us have a part to play. So let's always adhere to that. Omwelio yeni gabasemerie bali aba gutumeka ebara koba maiso ili gutanga emibasokono uneyiga. The leading number in terms of road user categories are the pedestrians and the riders and also the private vehicles even are coming very high numbers in terms of the attribution of these fatalities. So all of us to be cautious as we use the roads. I always talk about the ABC squared of road safety. The issue of attitude, as a road user, always have a positive attitude, have positive behavior to yourself and to the other road users, and also self-control, anger management, emotional intelligence, so that you can accommodate, because these roads are for all of us. Whether you are a pedestrian, whether you are a rider, whether you are a driver, all of us, we must accommodate each other in the use of these roads. Igingo ripoti ligetaseni kawanjite kia Getembe, inchego nkoro kwa Polycarp. Okara. Mbia mano mulikito Polycarp Okara aso gutwariganiria oroboti rumwe nchumo origeria oroboti orwo na rogotoira so mutimo komoke ase Ekeonga Chinsa Ibere tobasa goskare nkugira na tore elio ngendera gukomanya kurende nigo nkugotigane nkwana yeri tuko. Tari lazima omuntu ito omuntu omanya komekia point ya sabantu omwana ominto mapendusi osirire otigire omwana omusini nyo koro kufide tera litukago ja komisisa atomo avions obwanchani waisenga bobore kurwasega tiabo. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke miyo mucyo busongo nkonya bale ebintu bunabono mbabwate esukari kurwase che company ao obusi bw'ingano amavuta y'ikimini kurwase che company ao amajani kurwase company ya Keteba echumbi ya Salt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibigo bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ni chirangi ao nkonya bale black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwa tomokali obunje bunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwa tomokali wa forklift asibigo bokali ba which customer care buri obwibirengo bigoro to tigara magega agirira rero bikumbolire bintu biga asiri gurira mu buko asamange totalere asinsamo cha Uhuru complex eyirangi namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena credit bank ime yomuchibo songo bakere singwetra seti namba chabo 0111 161 500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Asama lieta engoro kwa James Barale Nyakundi
principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College iliye kutoka Limong'oni, Kitutu Masaba constituency, Nyamira County. Kitutu Masaba Technical College ya serikali iliye kwa abana courses au chubundi na ndabone gende tangani ndatikora werene ngambi yamono asoko abana Woche College na especially during the May intake na ndabone ngo batangasira turenga September intake ndoga ndete kwa admit abana elinde baje basome baje wekonya sama tukagocha. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College ibwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agriculture and Extension mbwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ensema ya Computing and Informatics nkwiga bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwiga bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ensema ya Cosmetology nkwiga bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design nkwiga bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kuchasi bali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Abana bakonsoesa college ya Kitutu Masaba nkoyego bale government scholarship, nkoyego bale higher education loans egiye kubakonya sama somabo na kwakana nyomba na ande nkoyego bale constituency bursaries. Kuna bono asabali bakuru Kitutu Masaba constituency umubunge honorable Kilibu Kisairo kuba support yale sana asoko baji bursary na ande nechi constituency chinde chiri kitretana ne chonsi twaigwananire nechi CPF funds baje baba support asoko baji bursaries yenda cyo muri ndabatebingelinga leta abana Kitutu Masaba elinde basome banyore skill yera bakonye asama tukagocha yama asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kusi obakirisi ni gutrasi chilamba chabo 0743480999 kusi 0782490068 nabono intake y'umutinyo September nigo egenderete ayirira. Biamono ya bene asenge nchoko gendra kuligereria Getembe TV karibu sana asensemo ya kabere ye Ekeonga Chinsa Ibere elio ngendere gukomanya buna henchereyemo yo kubachora baraya baya bosio bobochorio bonene bure bosio ni gabana inchi babere bagusegetwa kuligereria nabo igo kuligebya amakora ya kiroyomo kurinde tali abarayi bali bande bonsi bali barabisi bakuganya guika engakiyo mwelio bomeguchaka gukora amagendero aya ni gabere kagukwanwa n'umwana sesa James Kemunto oyokoligia ekergo cy'ubugavana imeye county ya Nyamira asibaigo amentre gusaba omugusi bwensi kugwatarana asekyama ya Jubilee eriko musira Dr. Fred Matiang'i asiganga yayokolia ekerogo cy'oburayi bwensi muri cyo tufatga digisemba nero twaleganirie robot yuru Omuinjinia James Kemunto yokurwanirira oburayi bw'ubugavana imeye county ya Nyamira nigori tukuria rero esokire nagukwanira amagenderero imeye county ya Nyamira aseboigo arorekanire kupuria umunyamira kubaitona buya abarayi baria bagucyagochora bosyo bobochorio bonene bwo mwaka ugucha ande mukwira nankaga atumoroje mono tokale kokolerwe gas Elito wenda okorre byake itano ya ndi ndo chinye kitari ngo bikujire ndoje chibarabara ngoro sugujire lakini renda ne tinye tagetane tigarete itano muntu nabone gas tenge sutie ere ntama badiko Nyamira ere ndo ora Nyamira
gukwana rero chinga kiabaga gwikirana asemeyega ao yebirero imeye kaunti ya Nyamira nigo omusike Kemoni boigo agenderera gusingirira obomo bwo mugusi naboigo ubuya bwo morembe buna egesaku njego kwana bosie ino Ekemoni mwanya getinge abantu ba Minto abantu ba Keginga abantu ba Nyamira ono mwana ino kurigekero ky'omugabana witira inyumba ya Chubiri akoro kwinjire James Kemoni na nateba tobe inyumba ye mamo ingakeye nintu toruwane twegene tena nturamuri tangani nari turanyore go skunintu negesa kukya mwanya getinge wo mwite ndomatewa ase ensemo yaye omwanasiasa Sairasio ndiye kimweresa oyo wesokire nere asukuriya obo MCA bwabo gichora nigo amochirie kibura buru ekyo cyabete chikoendekiwa chinsemo kya Keumbu imeye kaunti ya Kisii ase atumekire chinga kechi na gukwanira boigo igoro yoko mubwatesia Dr. Fred Matiang'i bosyo bwobochori bwo mwaka ugocha ekiratanga ininguraria abantu bari batancheti omusike Matiang'i ase nyenchero abo chigokora emirimo emiya sensi yaitu ya Kenya basoire kugurira abana ba Minto emioro basoire kugurira abana ba Minto chinyundo nebibago nga baita abantu egekorangere gyakorekana Keumbugali keri nigo toguke gikeria naende kebe getangani nekiomweri ase nyencho busi yaitu igemanyikanite bunense y'omorembe wanteberike mosi omuntu okoni Matiang'i bogichora naende otebire no ara ase Matiang'i naendo tabire no ale Chubili utali gosuka akurukwentuga Sairasio ndiye kimweresa hinko reporter Getembe kuroiga se kaunti ya Nyamira inje Fatigad Kesemba Ligereria hekero tugusuka cha soroboti ronde hekiama kya UDA Litkuria rero nigo babeire bagwitabira na machibu ayo beteka gukorekana kubwatikana no bochori ubwabete gukorekana aburi tukurigoro ase bunge ya Olkalau ase ekiama gya DCP kyabetege kumunyora omubwi kurwase obochori bugukwana litkuria rero korwa ase nyumba ya Hasla House memuchi Nairobi wetera asomuriki bwe kyamekyo Hassan Omar nigo abereka goteba buna ikyama kya UDA nigo kyaberege kumwakereko kumubwi asobochori bwo ase kyabereke goteba nigo kirachikubwaterana na baraibonsi eliko gendera gwikirania magendero ase chinsemo ao The UDA party on my behalf and on behalf of the party leadership which wishes to congratulate Mr. Sami Douglas Kamau Waweru aka Ngotho for the triumphant victory yesterday in the Olkalau by-elections. But in the same regard also, congratulate our candidate Samuel Mushinya Nyaga for a brave and courageous battle that he fought and endured despite all odds to carry the UDA flag high and mighty and demonstrate that he can also put up a viable fight in an area that was fairly hostile to the party's ticket that he was carrying. You have to realize that this was a seat we were trying to win. It was initially a Jubilee seat. Jubilee party itself performed very dismally. They got 200 votes. Showing that UDA is competitive. And unlike other parties that map out this nation based on its tribal dynamics, like the DCP and WIPA and others that do not participate in various elections because they are strongholds, they are not traditional strongholds, this particular party, UDA, will not leave out or map out or zone out any part of the country to our competitors. We will participate everywhere. And just let it be known to all and sundry, the president is not giving up, the party is not giving up on whether be it Mount Kenya West or East or any part.
Mwanchomo ligereria na rayo kurwase Ekeonga Chinsa Ibere asoboti kubwalero togwakirembia muno yabene asinginchu wanja gusanga na Getembe TV konenda se kagitari Getembe ndochigosoha ase siasa ase torachikoligereria mange ayagendete kwene kiwa himeyense ya Kenya ekero torachikumira na mere honorable Murara Kibaso oyukoligia ekerogo kibojumbe ase constituency ya Burabu nere daktari Joseph Birundu okoligia ekerogo kya Nyaribari chache obubunge tuchikosanga amange hayagendete konekiwa kurugalia asensemu ya siasa tobasa guskare yenda kurigereria Getembe TV nchoni gonkoro kwa Ruth Kemunto ekarango gotikana bosemia bwa Getembe Bagaka ninjo ninjo Getembe ninjo darome ninjo mangana man ninjo bagina ninjo inwa abari motegerete motigereti aiga kuna muro motokolti muligereti bya gochai manyanga obogi muonya ha bogi mamboli ntabora kuna nsinyomiko obogi ma ogmu bwito to bogi mamboli ntabora kuna nsinyomiko boli mukolonto biche nero bimat mukolonto biche nyasaye bogi ma mboli ntabora kuna nsinyomiko ukona ukiasa no bogi mwa to no ukiasa rabantu una tumu nko kobeta dilitimu ko wakane na onda bagenda amokora bako barominda tata bukimamboli ndabara unasinyongiku ukona ucheza n'ikimbe cy'abanda abwaye kuna ucheza no bukima bw'abanda ubukimonya sawa to na hana ramo koronto biche rero manyete igo bukimamboli ndabara unasinyongiku manyere igo esinye dito no rotensinye ngiko yerito ukotabora rito aliese liyarete ali no yemiku bukimamboli kuna rito lili ubukima bogenderete liyoka na ndi manyana ki aya muntu tali ko kwakorara ke kugendera liyoka gweterase ebisakuna baguna kwanyoro omwana inaye no rena bukugena ko kumuguzi montara ko na arara okorara tu nanda chaboke eso no kugena kwa bakoloti una batu tunasoso baho tegore bibilia ba ta ha mabonde mokale mboro neke kusina hokialigo Bagaka ninjo Getembe ninjo darome ninjo mangana man ninjo bagina Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka milimo cy'ubusongo nkonya bale ebintu bunabono mbabwate esukari kurwase ci company ao obusi bw'ingano amabuta y'icimini kurwase ci company ao amajani kurwase company ya Keteba echumbi ya Salt egati ibintu bindi binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibigo bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size ao nabego n'ichirangi ao nkonya bale black sheet egati ibintu bindi binge inyura nka mbabwato bukori obunge bunabono uyabo bosombi gose transportation mbabwato bukori bwa forklift asibigo bukori bwa which customer care buri obwibirengo bigoro totigara magega agirira rero bikumbolire ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyirangi namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yomuchibo songo bakere simbo transaction number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.